Gambaran na huboi huboan hami. Molo tung pamalo ahu, raja ni pamoruonnami, manang na hurang singkop, ibebere hamu do i. Molo tung songon on pe na boi ipatupa hami, so tung maneai rohamuna. Antong di hamu, raja i hulahulanami Siahaan. Rajanami, dison hami ro gellengmuna, Nainggolan si Raja Nahor, pasahathon songon parjambaran di ulaonta di apala tingki on, rajanami, di na hurang singkop, di na hurang malo hami, na pos rohanami ingkon marpamuati do rohamu. Molo tung songon on pe na boi hubaen hami pasangaphon hamu di ulaonta tingki di apala tingki on, pos rohamu, rajanami, di tingki naeng ro, sai dapotta ma ulaon muse, sai roha di hita na mula boru. Antong hata ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, asa pusuk ni jabijabi do na marlakok simarlasuna. Rajanami raja bolon, tung songon on pe na boi dipatupa hami hasuhuton sian si Raja Nahor, sai Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Ima, amangboru. Asa sahat solu sahat tinogu bontean, hupasahat hami ma tu hamu parjambaranta di tingki on, digomgom tondinta ma parhorasan panggabean. Songon i ma sian hami, salam sehat ma tulang. Mulak ma hita tu ingananta. Mauliate di hamu raja ni pamoruonnami, amangborunami na burju marga Nainggolan. Gabe tulang, gabe. Gabe tulang, gabe. Parjolo ma jo hata horas hupasahat hami, horas ma di hamu raja ni pamoruon marga Nainggolan. Dison ro do hami hulahulamu marga Siahaan, pataridahon las ni rohanami amangboru na burju. Nunga hujalo hami pagori ni sipanganon naung pinasahatmu. Alani elek do hami tongtong marboru. Huboan hami ma dison nangkiningan, i ma dengke sitiotio, asa tio ma antong panggabean parhorasan di hita tumpahon ni Amanta na martua Debata. Dohot dison dengke simudurudur, mangudurhon gabe, mangudurhon horas ma ulaonta mulai partingkian on sahat tu joloan ni ari on. Dohot disi hupatupa hami do dengke torop, lam tu toropna ma pomparan ni angka na umposo, paihutihuton ni angka hita na tuatua. Alani dohononnami ma huhuasina, sititik ma inna sigompa, hodong do lais ni ruma. Uli so tarsadia pe tarboan hami dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat, mangido hita tu Amanta Debata, Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Sahat ma inna solu, sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i antong di rondang ni bulan. Nunga sahat hupasahat hami dengke sitiotio, dengke sahat. Sahat ma tu hita panggabean tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Horas ma di hita amangboru na burju. Naung marsijalangan ma ate. Gabe tulang. Oh, Lumban Nahor se-Batam. Nia juga bukan amangboru lagi. Udah amang juga, inang mertua, amang mertua. Kalian tadi udah diberkati sama Tuhan. Nainggolan Bengkong. Di gereja melalui hambanya. Ya, katanya yang dipersatukan Tuhan tidak akan cerai. Kalian ingat itu kata-kata pendeta tadi, camkan itu, yang dua jadi satu dan menyatu. Kalian jadi sahati, sauduran, apa, sada ma hamu tu dolok, sada tu toruan, saroha ma hamu masianjuanjuan. Jadi, di hamu raja ni pamoruonnami. Sekarang nggak disuapin lagi ya. Kami kasih aja. Amanta dongan sahuta. Dos ma rohanta di teknisna. Dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Katanya, kalau simudurudur, asa sada ma hamu haduan, udur tu dolok tu toruan, udur tu marga Nainggolan, rap tu marga Siahaan. Asa tio ma tutu, tio ma di hamu pansarian, tio pansamotan. Asa sahat, sahat ma hamu tu na sahat, sahat ma hamu annon maranak marboru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat ni bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, jala sahat ma hamu tu panggabean, tu parhorasan. Amen. Hita na mardongan sahuta, asa dos rohanta, asa mardalan. Jompu parbobir. Holan pardalan ma jo. Diatur ma barisan, diatur ma titik-titikna, di dia na laho. Oke, dison nga mulai mardalan, bagus. Iya, nga hudokkon amang. Pir ma tondim. Iya, baen ma. Naung sada ma hita. Horas ma tu ginjang. Horas, horas, horas. Oleh karena itu, di sini tulang memberikan ikan mas. Kalau orang Batak bilang dengke simudurudur, dengke tio, Dengke na mokmok. Asa tio ma sogot angka parnidaanmu tu joloan on. Dohot dengke simudurudur, manguduruhon anak, manguduruhon boru. Disediakan konsumsi untuk kita sebanyak 1.500. Pardongan saripeon hamuna. Asa dohonon nami ma songon situatua. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Baen hamu deba nai tu jolo on, ai boha hurang di angka tulangta, isungkun. Molo hurang na di meja on, boi tambai. Isungkun da. Pasupasuna. I do. Songon i ma. Baen ma tuson, unang mabiar ho ba, aha biar tu hulahula i. Holan nielek pe nisiuk nga tor las rohana. I do. Horas, horas, horas. Iya. Salam, salam sehat ba da. Salam sehat ma bere. Partingkian tu hamu raja i hulahula nami Sitorus. Di pinta ni ulaonta, di tangiangta saluhutna na mangolu, anggiat ma tutu gabe rumah tangga na martua bere nami dohot boru nami. Alani bere dohot hamu boru, dison ro do saluhutna tulangmuna marga Sitorus. Pasahathon dengke, dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke saut. Anggiat ma tutu di saluhut, di pangidoanta, di tangiangta saluhutna. Asa rap mangudurhon anak ma hamu tu dolok tu toruan. Asa songon hata ni situatua i ma sidohonon nami. Sititik ma na sigompa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe bere, na boi tarpasahat hami. Dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke saut. Sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Emma tutu. Sahat solu, sahat di togu tu bontean. Na marmiakmiak baen hamu jo tu meja on. Tu meja, diboto son. Na marmiakmiak i, na marbungkus plastik, diboto son. Tajala, salam sehat ma ate. Jala saonari, ise na so dapotan sipanganon martudu. Salam ma ita turusan on. Na so dapotan sipanganon martudu. Ndang adong be, nga beres sude, na marmiakmiak baen hamu tu jolo on. Sipanganon tu son. Dison ro do hami tulang ni amongmu. I ma pahatop, pahatop. Marga Pakpahan. Mamboan dengke na uli, tu son, tu son, hulahula Nainggolan, pahatop. Dengke tio do dokkon sahat. Pahatop. Na mangartihon ma on. Sian pudi an, boan hamu sipanganon tu son tu jolo. Sian pudi, boan hamu sipanganon tu son tu hulahula Nainggolan. Boan hamu tu son. Dengke sitio ma on, asa tio ma tong inumonmuna mual tu joloan on. Tumpahon ni Amanta Martua. Boan hamu tu son. Dengke sahat ma tong on. Sai sahat ma na uli, sahat ma na denggan, tong sipangido sitangiang nami ompungmuna apala di ombas on. Asa nidokkon ni hata situatua ma dohonon nami tu hamuna ompung. Sititik ma inna sigompa, boan hamu tu son sipanganon. Tung songon on pe na pinatua ni ompungmu Pakpahan tu hamuna. Boan hamu sian pudi sipanganon tu son. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Boan hamu. Adong dope na hurang sipanganon. Horas, horas. Martudu.